E rua ngā rā te Poari o Te Matatini e hui ana, ā, nō nā noa nei i puta mai ai he kōrero nui i a rātou. Kia tahuri ake tātou ki te toihau o Te Matatini, ki a Tā Herewini Parata, ināia tonu nei kia mōhio ai tātou he aha te aha. E te pāpā e mihi nui ana ki a koe, tēnā koe. Tēnā koe Scotty, otirā tēnā koutou e manawanui kia rongo i ngā kōrero ākuni ka puta. Well, tēnā, he aha ngā kōrero nui, he aha ngā kōrero nui hei whāki mai māu ki te motu e te pāpā, e te tā? Ā, kua whakaae te Poari o Te Matatini kia tū, ā, kia tū Te Matatini 2027 ki Hopuhopu, ā, ki roto o Ngaruawāhia, ā, He aha ngā kōrero a ki Tainui Tainui i waka. oreore ai ō koutou ngākau ki te tohu i a rātou e te pāpā? He aha ngā kōrero i whakatakotoria e rātou i whakaaro ake ai koutou, ā, ko Tainui te rohe hei manaaki i Te Matatini a te tau 2027? I haere mātou ki Hopuhopu taenehi nei, i rongo i te hā o te whenua, i rongo ā-taringa ngā kaupapa a Tainui waka, te āhuatanga o te kotahitanga, ā, te ngahau, te māmā o te, o te whakaputa i ngā whakaaro, ā, kia tae mai te motu ki roto o Hopuhopu, ā, ki roto o Tainui waka, ā, ki te kawe i te Matatini 2027 ki roto i a rātou. Ka tū ki Hopuhopu. He aha e tū ai ki Hopuhopu? E tū ana ki runga o Hopuhopu he koira te āhuatanga i tono mai a Tainui kia mauria ki reira i runga i tēnā whenua taurikura a a Tainui waka, a Waikato Tainui. Ki ō whakaaro, kua rite rānei te rohe o Tainui ki te hiki ake i tēnei kaupapa tino nui taioreore i ēnei rā nei, inarā hoki, ehara a Te Matatini i te kaupapa iti noa nei i ēnei rā, he kaupapa nui, kua rite rānei a Tainui? Kua rite noa atu a Tainui nā runga i ō rātou whakaaro hīkaka kia kawea te kaupapa ki roto ki a rātou. Kei te mahi tahi mātou a Te Matatini me Waikato Tainui ki te kawe i tēnei āhuatanga. Nā reira, koira tātou. Mihi nui ana ki a koe e te pāpā Mohi ana au, he waka rererangi e tatari ana ki a koe ki te whakahoki i a koe ki roto o Ngāti Porou, ki roto i te Tai Rāwhiti. Engari me pēhea rā, e mihi nui ana ki a koe mōu i whakawāte i a koe ki te tuku mai i tēnei kōrero nui ki te motu mā runga i te waka nei o Te Karere nō reira, anei te mihi nui ki a koe e te pāpā Matatini 2027 ki roto o Tainui waka. Tēnā koe, tēnā koutou o te Poari o Te Matatini. Kia ora koutou. Kia ora Scotty, tēnā koe.